بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, баркула нужеда тӀаде щваралъун бугеб бусурман тарихалъул цӀияб 1439-абилеб сон, баракат бугеб, рахӀматал гьарзаяб, гьелъие цинги рагъ гьечӀеб, кьал гьечӀеб, ракъи-къеч, бакъбухӀи гьечӀеб, Аллагь, Аллагь авараг разияб гӀамалалъе нилъее тавфикъ бугеб, балагьаздаса, мунагьаздаса нилъги нилъер МухӀаммадияб умматги цӀунараб букӀаги гьаб сон. Хадубги баркизе бокьун буго гьаб жакъа нилъ жиндие гӀоло данделъаралъун вугев Шамил имам, рахӀимагьуллагь, гьес 220 сон баялда хурхаралъун бугеб мажлис, гьаб мажлисалъул баракат щвеги нилъ киназего. Шамил имамасул равхӀани, гьале гьаб мажлисалда гӀахьаллъула, хӀакъикъаталда нилъеца гьев Шамил имамасул букӀине кколеб адаб цӀунанани. Шамил имам щив чи вукӀарав гьев имам? Сундуе гӀоло имамас цинги жиндир имамасги, имамасда цадахъ рагъаразги рухӀ кьураб, гьеб жоялъул нилъеда бичӀчӀизе къваригӀун буго, диналъул вацал. Имамас гӀемеравлъун вугев чиясда жаниб бугеб жо буго имам гӀицӀав гъази вукӀанин, цинги рагъухъан вукӀанин, гьагъаб пикри буго гӀемерисев чиясда жаниб. Имамас гьабулеб хӀалтӀул, ГъазимухӀаммадицаги ХӀамзатицаги хадув имамасги гьабуралъун бугеб хӀалтӀул хӀакъикъияб магӀна букӀана. Гъоб цо нилъеда лъалеб жо буго, заман бараб мехалъ цо иш басралъула, чуча гъучун уна. Цинги дагь-дагьккун, дагь-дагьккун гъоб шаригӀаталъул нухги тун гӀадамал гӀадатаздехун сверун, исламалъул шаригӀаталъул нух гӀадамазда кӀочон тезе байбихьун, тӀубанго гӀадатазе лагълъи гьабизе халкъ лъугьараб мехалъ, гьагъал гӀадатаздасаги нилъер исламияб уммат хвасар гьабизе, росабаз шаригӀат лъезе лъей букӀана имамасул кӀудияб хӀалтӀи. Жакъа нужеца пикри гьабе, диналъул вацал, нилъер Дагъистаналда тӀоцебе ислам бачӀараб бакӀ киб бугеб, цинги Юждагалъул мухъ гьечӀищ, аварагасул асхӀабзаби, Аллагь жодоса разилъаял, нилъее жидер баракат жакъа къоялъги нахъаса къотӀула гьечӀел 40 асхӀабасул хоб гьениб гьечӀищ? Гьел асхӀабзабиги жинда жанир рукъараб, тӀоцебе исламги жинда жанир щваралъун бугеб нилъер Дагъистаналъул ракь Юждагалъул мухъ жакъа исламалдаса цӀакъ рикӀкӀад буго. Как балев чи бусурбабазул цӀарал ругел чагӀигицин далъун вуго, как-кӀал бугев чи кӀуди-кӀудиял цинги росабалъ, цинги нижеда лъалелъул гъозул тарих, 150-200 хозяйство бугеб росулъги ункъо-щуго чи гурони рузманалде рачӀунареб даражалде ккун буго гьезул исламалъул иш. Гьанже гьаб нилъер тӀалъиялда, магӀарул тӀалъиялда, цинги бусурманал цӀаралги, аварагасул агьлул байталъул рукъалъул агьлуялъул цӀаралги, Аллагьас тӀалъураб балеб какги, кколеб кӀалги, закат-сахӀги, хӀежалде хьвадиги, Аллагьасул вализаба тӀадкъаралъунги аврадал тӀубайги, гьале гьаб жо, диналъул вацал, гьаб жо буго нилъер кӀиявго кӀудияв имам ГъазимухӀаммадилги Шамилилги хӀалтӀул хӀасил, ХӀамзат имамасул лъабасулго хӀалтӀул хӀасил. Гьале гьаб даражаялде нилъ рахиналъе сабаблъун ккана гьел имамзаби. Гьелъие нугӀлъи гьабулеб буго Сайфулла Къадияс, къаддасаллагьу сиррагьу, ХӀасан устарасухъе хъваралъун бугеб кагътица, нилъер Дагъистаналда гьаб даражаялда ислам бацӀцӀадго цӀуниялъе гӀилла кӀиявго кӀудияв имамас гьабураб гъазаватазул хӀасил бугилан. Гьанже гьел имамзаби хӀакъикъияб нухалда, гьев имам, гӀемерал чияз абула, нилъер имам, цинги гьесул гьеб жо гъазават букӀинчӀила абулел чагӀиги раккана бусурбабазул, цинги гьев имам мекъаб нухалда вукӀанила абулел чагӀиги раккана. Гьелъие нугӀлъи гьабула, диналъул вацал, гьев хӀакъикъияб нухалда вукӀиналъеги, гьесул ният бацӀцӀадаб букӀиналъеги, гьесул гьабураб хӀалтӀул хӀасил жакъа къоялъги нилъее букӀиналъеги тӀоритӀил гьабулеб жо буго, диналъул вацал, гьев имамасе вукъизе хоб аварагасул агьлул байталда аскӀоб Жаннатул БакъигӀила абулелъун ругел рукъалъул цересел чӀахӀиял асхӀабзабазда, ГӀаббасида, ПатӀиматида аскӀоб гьесул хоб букӀин, гьеле гьеб бакӀалда 25 соналъ гьанив вагъизе вагъун, гьес лъуралщинал шартӀалги къабулги гьарун, гьесие ханасе гьабулеб гӀадинаб хъулухъги тушбабаз гьабун, Нухда расход гьабизе харжги кьун, сопровождениеги битӀун гьез гьев хӀежалде витӀиги, хӀежалде унаго, цинги Османский империялъул, цинги гъора рукӀарал Мисриялъул, Алжиралъул, чӀахӀи-чӀахӀиялъул ругел ханзабаз киданиги лъиениги жодор тахбакӀалдаса тӀаде рахъинчӀел чагӀаз жалгоги тӀаде рахъун, квералдаги къочун жодор тахида гӀодов чӀезавиялъги, ахиралда гьеб Жаннатул БакъигӀалда аварагасул Агьлу-Байталда аскӀоб, цинги гьев вукъиялъги тӀоритӀил гьавула гьев щив чи вукӀарали. Гьев Аллагьасда аскӀоб тӀадегӀанаб даражаялъул чи вукӀиналде тӀоритӀил гьавулеб цоги лъугьа-бахъин буго, нилъер Шамил имам, рахӀимагьуллагь, ХӀижаз ракьалде гӀагарлъараб мехалъ, имамасул къасд букӀун буго жив ХӀижазалде щвараб мехалъ лъиданиги кӀалъазе гьечӀо хирияв аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, салам кьун хадусавго вургойилан. Гьев кӀудияв имам вачӀунев вукӀин лъараб мехалъ ХӀижазалъул ракь бугевщинав чи вахъун, ралъдал рагӀалде, кӀиго батӀияб къиса буго, риваят буго, ралъдал рагӀалде данделъун, цинги халкъ цеве дандчӀвазе данделъараб мехалъ, цинги имамас гамитӀасанго: «Ассалату вассаламу гӀалайка, я Расулаллагь», – абун салам кьун буго аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб бакӀалда гӀахьаллъараб гьеб тӀубараб халкъ киналдаго рагӀун, аварагас гьесие салам буссинабулеб киназдаго рагӀун гьез нугӀлъи гьабулеб жо буго. Гьеле гьеб жо гьев чиясул хӀакъикъияб карамат ккола, гьев хӀакъикъияб нухалда вукӀиналъе. Цоги имамасул кӀудияблъун бугеб, Дагъистаналъул гуребги тӀолго дуниялалъул имам гьев вукӀиналъе, цинги тӀоритӀил гьавулелъунги лъугьа-бахъин буго, нилъер имам Турциялде щвараб мехалъ, рахӀимагьуллагь, цинги дов Турциялъул султӀан ГӀабдул-ГӀазизица бицун буго, гьесда жив дов Мисриялъул ханасулгун ИсмагӀил пашалгун, цинги рагъулде къасдалда вугин, гъос къотӀаби хвезаби сабаблъунилиги абун, чанги чагӀи гьоркьор лъугьаниги рекъел гьабизе кӀвечӀеб бакӀалда имамас гьарун буго гьесда, цо жив гьесухъеги щун нахъвуссинегӀан яхӀ гьабизе бегьиларищин, тезе бегьиларищин дуца абун абураб мехалъ, цинги имамасул рагӀиги къабул гьабун, цинги уна, дос дуца малъараб гьабилилан виччан тола ГӀабдул-ГӀазизица гьев, цинги гьев унаго СагӀид устарас, къуддиса сирругьу, гьевги разилъун, имамас, дица СагӀид устарасул рагӀаби цӀалулел руго, имамас гьеб сапар бухьинаб хӀакъалъулъ. Гьелда Хункар разилъун рагъ гьаби нахъ бахъана. Вахъун имамас сапар Мисриялде бухьана. Ралъад къотӀун унаго, ФиргӀавн гъанкъараб бакӀилъ гамица гӀамал баккун, гӀадамал цӀакъ хӀинкъана. ХӀулур жамгӀияталда Аллагьасде машгъуллъун вукӀарав Шамилида щибго гьелъул саслъачӀо. Гьанже имамасдасан сабаб ккелародайилан хьулъурал гамихъабаз бакка-бахъи гьабуна. Хъван цо гьитӀинаб кагъат гьезда кодобе кьуна, гьеб гамида хъвезеги тогейилан малъана. Малъухъе гамихъабаз кагъат ралъдалъ рехана, рехараб сагӀаталда гьебги гӀодоб биччана. ГӀадамасе мутӀигӀаб ралъад мун батанани, лъайза гьабулеб буго дица дуда чӀа абун. Дуйго бокьараб гьабун букӀунеблъун батани, бокьухъе букӀайилан кагътида хъван букӀана. Шамилил рисалаталъ ралъад мутӀигӀ гьабуна, гӀадилав имамасул карамат загьирлъана. Зобрахъ жиндие гӀоло бижарав Расуласул суннат ккурав мужагьид Жаббарас лъайзавуна. Мисриялде жив щвана, ИсмагӀилгун дандчӀвана. Дагъистаналъул имам гьесги кӀодо гьавуна. КӀудияб рохалида ИсмагӀил пашаясги жив жиндирго тахбакӀалда гӀодов чӀезе гьавуна. Гьикъа-бакъи гьабуна, цоцазехун кӀалъана, цинги ИсмагӀилиде Шамилица абуна: «Нужги цоцалъ дагӀбадун дин-ислам загӀип гьаби бегьиларилан», – абун, гьесие гӀакълу кьуна. Кьураб гӀакълу босеги гӀадан къваригӀунелъул лъикӀаб насихӀаталда ИсмагӀил нахъвилълъана. Нафсгин шайтӀан къидабун гӀакълуялда нахъвилълъун, дуца малъараб дица гьабилилан абуна. Гьедин бугони дуца дурго гьав кӀудияв вас сайгъатлъун Хункарасе кьеян имам кӀалъана. ИсмагӀил пашаясги кьезе тӀаде босана, тӀуванго жив разилъун хӀукму гьелда къотӀана. ТӀадеги Хункарасе сайгъатлъун вас кьолелъул гьевгун цадахъ гӀемераб гьадиятги сайгъат-саламги битӀана. Гьадиятги цадахъгун сайгъатлъун жив кьурав вас Истамбулалъул хункар ГӀабдул-ГӀазизихъ щвана. Щвараб бакъул нур гӀадин ГӀабдул-ГӀазиз роцӀана. РекӀелъ букӀараб щинаб тушманлъи нахъе ана. ИсмагӀилица жиндие сайгъатлъун витӀарав вас ясги кьун, дурцги гьавун, кӀудияб рохел ккана. Гьалеха кӀиго улкаялда гьоркьоб цинги рекъелги ккун, рацлъи ккун буго. Гьанже гьединаллъун ругел караматал жиндир загьирлъараллъун вугев кӀудияв имам вуго гьев имам. Гьев имамас, диналъул вацал, гьадаб АхӀулгохӀда, гьагъа бищун кутакалда хӀалуцараб гъазават бугеб заманаялъ, радал рогьел баккаралдаса бакъ тӀерхьизегӀан тӀаде гӀарада балеб бугеб гьагъаб заманаялъ, нилъер имамас, рахӀимагьуллагь, «Инсанул гӀуюн» абулеблъун бугеб сираталъул тӀехьалъул дарслъи къотӀизе тун гьечӀо нилъер имамас, рахӀимагьуллагь. Щибаб маркӀачӀ вахъида хадув гьеб тӀохьол дарслъулеб букӀун буго. Ахиралда гохӀги тун нахъе унеб мехалъ, кинав тушманасул квердухъедай мун щвелайилан абун тӀакверги кьабун доба тун буго тӀехь. Гьедин кӀвар кьолев вукӀана имамас исламияб лъаялде. Живго гъазаваталде гохӀалдеги вахун, киса-кивего гъазаватал гьарулего заманалъ имамас чӀахӀи-чӀахӀиял цӀар рагӀарал гӀалимзаби Дагъистаналъул кигӀан чӀехӀехъалда къуват бугел, бажари бугел рукӀананиги, диналъул вацал, нуж гӀелмуялъул агьлу буго, нужеца халкъ битӀараб нухалда тӀобитӀейиланги абун, кигӀан гьарани къабул гьавичӀого, букӀине кколеб харжги кьун, щибаб бакӀ-бакӀалда чӀахӀи-чӀахӀиял имамзаби мадрасаби гӀуцӀун рукӀана имамас. Гьединаб гьес гьабураб хӀалтӀиялъ, цинги гьеб хӀалтӀи рекӀелъе босун, гӀадамазул тӀабигӀатлъун сверун, жакъаги нилъер магӀарулазул, диналъул вацал, цо росулъ бугеб тӀабигӀат, гӀадат, исламалъул нухалдаса босараб цо дагьаб заман баялъ сверизабунаниги, исламалъул кьучӀалдаса росарал руго гӀемерисел гӀадатал. Гьагъав имамас гьабураб кӀудияб хӀалтӀул хӀасилалда. Гьанже гьадаб АхӀулгохӀда рукӀараллъун ругел чагӀазул, цинги гӀажа-гӀажаибал караматал загьирлъана АхӀулгохӀалъул. Гьадаб бакӀалда тӀад буго 300 гъази шагьид вукъараб бакӀ буго доб. Гьанже гьелъие цо нугӀлъиялъе букӀине цо мисал бачине бокьун буго СагӀид устарас, къуддиса сирругьу, жиндир назмуялда хъвараб. Шугьадаал рукъараб хирияб АхӀулгохӀда ахгун хурзал гьаризе цо къокъа лъугьун буго. 20-гӀанасев чиги гьезул вукӀанин буго, гьел хӀалтӀизе тӀамунги цо чияс вукӀун вуго. Цинги жиндие гӀоло рухӀ кьурал шагьидзаби, гьезул адаб-хъатир тей Халикъас хӀехьон гьечӀо. Хобал гьезул рекьизе квалквадаралщиназул кверал ракъванин абун буго магъазиялда. Шамил имамасул муфти Къарахъа МухӀаммад ТӀагьирил «Магъази» абулеб тӀохьода бугеб накълу буго гьеб. Гьанже гьев имам ракьалдаса ун хадусалаги, цинги гьев имам мисаллъун хутӀана гӀицӀго бусурбабазе, исламиял жамагӀатазе гурелги, капурзабазегицин. ЧӀахӀи-чӀахӀияллъун ругел капурзабазул, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукуматаз жодор рагъул тактикаялъе мисаллъун жиндаса босулевлъун лъугьун вуго гьев имам. Гьелъие цо мисал хъвалеб буго СагӀид устарас, къаддасаллагьу сиррагьу, жинда бицанила КӀудияб ВатӀанияб рагъда вукӀарав цо гӀахьалчияс, жал цо немцазул гъоркьчӀел бугеб бакӀалдаги ккун, гьеб бакӀалда сверун ккун, къотӀирав чӀиялдаса хьул къотӀараб мехалъ, жиндица къасд гьабунила бицанила жинда гъос гьагъаб бакӀалдаса лъутизе. Лъутун ворчӀулеб хӀисабги гьениб букӀинчӀила, цинги гьаб бакӀалда чӀаниги жив хвезехъин вугин чӀван, къотӀи ворчӀаниги ккараб ккун букӀинила, жив къватӀив вахъанила гьенса. Лъутун тӀаде балеб, цинги гулахиралда гъоркьасан жив лъутун къватӀив ворчӀанила. Гьагъаб бакӀалда букӀар данделъ букӀараб боялъул жодор гӀаскаралъул анлъго чи гурони, анкьабилев гьавги анлъго чиги гурони гьагъаб бакӀалдаса цинги къватӀир ворчӀичӀила. Цо заманаялдасан жиндихъе ахӀи щванила, жив командирас ахӀулев вугилан абун. Жинда кканила гьанже гъоб боркьараб рагъул майданалдаса лъутун вукӀиналъ чӀвайзе къотӀулел рукӀаралъул цере, чӀвайзе къотӀизе, чӀвазе вукӀине ахӀулев вугинха жив. АхӀаниги чара щибилав вилълъанила ахӀараб бакӀалде. Гьанже цӀеханила жинда имамас, щай мун гьаниса лъутаравил, цинги командирас, щайила мун лъутарав гьаниса? Жиндица абунила, гъов вачӀунги хвасарлъи гьечӀеблъи лъалелъул, хвасарлъи тӀалаб гьабунилаха жинца. Гьебмехалъ абунила, нужер Шамил имамас къолареб бакӀалдаса лъутизе лъайги бахӀарчилъун вукӀунаиллаги абун, орден хъвазе цӀарги кьезе цӀарги хъван виччан танила жив. Гьагъадиналлъун ругел чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀаз жодинса мисалги босулев, диниялги дунявиялги гӀадамаз мисал босулевлъун вугев, кӀудиявлъун вугев, кӀудияв гӀалим, накъшубандияв шайих, цинги кӀудияв багьадур, КӀудиявлъун вугев бахӀарчи вукӀана нилъер Шамил имам. Аллагьас гьесул баракат камун нилъ лъогеги. Жакъа гьев кӀодо гьавун гьанин данделъарал гӀадин, абадияб рокъовги, аварагасул ливаул хӀамдалда гъоркь, гьев Шамил имамасда цадахъ, гьев вокьулев къокъавун цадахъ Аллагьас нилъ тӀаде рахъине гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагь.